Bugün markete gitmiyoruz. Bugün sebzemizi bahçemizden topluyoruz. Bakalım bu sepeti ne kadar doldurabileceğiz? Ne kadar dolacak? Henüz Temmuz ayı. Fransa'da görülmemiş bir şey. Biz bu ayda sebze topluyoruz. Domates, salatalık. Bakalım patlıcan da varsa patlıcan. Ne kadar doldurabileceğiz? Bakalım ve bunlarla ne yapabiliriz acaba? Başlayalım. Evet, domateslerim kızarmış. Siz bahçeden domates topluyorsunuz mu? Bakın size bir şey göstereceğim. Bakın ikili tutmuş ama benim domatesimin yarısı yenmiş. Normal mi? Bunun ne yemiş olabilir? Kuşlar mı? Bilmiyorum ki yani. Ne yiyebilir ki? Hani nasıl bir yaratık böyle yiyebilir yani böyle alttan yemiş. Bilen varsa bana yazabilir mi? Bakın. Gerçekten şaşırdım. Ve ben bunu kopartayım gene bahçeye atayım da öbür parçası böyle. İlginç. Hem de ben şöyle 2-3 tane buldum yani. 2-3 tane domatesim böyle çöpe gitti. Yazık. Salatalık. Bakın şöyle küçük bir salatalığım var. Burada domateslerim henüz çok fazla ama henüz kızarmamış. Onların kızarmasını bekleyeceğiz. Başka salatalık yok. Bakalım şurada ne varmış. Bu domatesim, salatalığım, kabağım. Şimdi yukarı tepeye çıkıyoruz. Küçükken bir film seyretmiştim. Tepedeki ev. Kim oynuyordu? Fatma Girik. Allah rahmet eylesin. Ekrem Bora. Çok güzeldi. Çocukken Türk filmlerine bakmayı çok severdim. Hayaller kurardım. İşte bugünse buradayız. Patlıcanların yanına geldik. Çöpçü geldi. Benim de çöpüm vardı aslında. Çok geç. Evet, patlıcanlarım olmuş. Yaşasın. Dikenli ama. Dikenli ve de ben makas getirmedim. Patlıcanımı kopartamıyorum. Yaşasın. Giderim. Bir tane daha vardı. Alayım biraz daha büyüsün. Daha var ama biraz daha büyüsün diyorum. Nasıl ama? Kabağım, patlıcanım, biberlerim, altta da domateslerim var. Daha ne olsun? Sizler ekiyor musunuz? Bahçeli evlerde mi oturuyorsunuz? Ya da diyeceksin ki ay sen bahçeli evde oturuyorsun, biz ne yapalım? Belki biz oturmuyoruz. Haklısın. Ama gene de büyük bir saksı alabilirsin. Gerçekten büyük bir saksı apartmanda camın karşısında ekersin. Hem görüntü olarak hem de her gün onların büyüdüğünü görmek o kadar zevkli ki. Tabii ben sana demiyorum ki patlıcan ek, domates ek ama sivri biber ekebilirsin. Hiçbir şey ekemezsen o hani kiraz domatesleri var ya ondan ekebilirsin.
Yeter ki içimizde yapma isteği olsun. İçimizde bir şeyleri ben beceririm, ben yaparım ve de her sabah kalktığında onların böyle biraz daha büyüdüğünü görmek var ya, insana inanmayacaksın ama yaşama sebebi veriyor. Ufacık bir şey. Zaten ufacık bir şeyden yaşama sebebi bulursak, oh, büyük şeyler bizi ne kadar sevindirir düşünün. Küçük şeyler de yani bizi çok üzemez. O yüzden siz gelin beni dinleyin. Bugün gidin bir saksı alın. Eğer apartmanlı evlerde oturuyorsanız o saksıya sivri biber alın. Artık ne ekebiliyorsanız, evde ne yapabilirsiniz? Nasıl, pencere kenarınız müsait mi? Saksı alacak param yok diyorsan, ay bir de ben kocaman saksıya, doğru, saksılar da çok pahalı gerçi. Burada çok pahalı. Türkiye'nin durumunu bilmiyorum. Hani burada apartmanlarda yaşayanların tabii herkesin ekonomik durumu da farklıdır. Gerek yok. Solüsyonum var. Bir tane damacana var ya, damacanayı kes yarıya kadar, ona toprak ek. Ve de onu hatta böyle bir bezle böyle bir kumaşla böyle bağla, kurdele şekli ver, böyle güzel bir saksı şeklini ver. Kim anlar ki onun altında damacana var. Misal. Yapmak istediğimi yaparsın. Bahane üretmek istersek çok. Aynı çalışmak istemeyen. Bugün bana ne oluyor? Konuşamıyorum. Sizin karşınızda dilim tutuldu. Tövbe. Evet, aynı çalışmak istemeyen insanlar gibi. Çalışmak istemeyen insanlara bazen oturuyorsun, konuşuyorsun. Geliyor karşına, diyor iş arıyorum, bulamıyorum. Ya diyorum ki, iş arayıp bulamıyorsan iş çok. Eğer çalışmak istiyorsan ben bile sana yardımcı olurum. Diyor ki ama yok böyle de böyle. Diyorum ki yok öyle olmaz, ama işte öyle yapılmıyor, böyle yapacaksın. O diyor ki yok ben böyle yapıyorum, böyle oluyor. Sonuç buldun mu? Yok, bulmadın. Sonra bakıyorum ben 1 saat boşuna yorulmuşum. 1 saat boşuna dil dökmüşüm. Boğazım boşu boşuna ağarmış. Ya sonra da kendime diyorum ki of, nalet olsun bendeki bu insan sevgisine. Diyorum ki deli misin, ne misin, çalışmak istemiyor, sen ne dil döküyorsun, zorla alıp kadını veya adamı zorla götürüp çalıştıracak mısın? Yok, istemiyor anam, istemiyor, ben ne yapayım yani. Ondan sonra vazgeçiyorum. Ama böyle vazgeçtikten sonra da insanlara insan yardım etme hevesini de kaybediyor. Arkadaşlar, eğer birisinin yanına gidiyorsanız yapmak istemediğiniz işi sırf laf olsun diye konuşturtmayın. Gerçekten konuşmayın. Laf olsun diye konuşmayın. Çünkü karşıdaki insanın da enerjisini alıyorsunuz. Karşıdaki insan eğer 10 kişiye yardım edecekse senin yüzünden vallahi yardımı kesiyor. Yapma. Yani ben örnek veriyorum bundan. Sen anla başka türden. Ya. O yüzden yani ne diyeyim ki ben sana, yani yeter ki istedikten sonra bahçede ekersin, istedikten sonra saksıya da bir biber ekersin, istedikten sonra bir dantel örürsün, bir yaka yaparsın bir çocuğa. Bilmiyorum, yaka kaldı mı, ben yaka diyorum da. Türkiye'de hala önlük var mı? Önlük yaka sistemi. Ben gerçekten geri kaldım, bilmiyorum. Varsa yap. Varsa vallahi komşunun çocuğuna bile yap, seni çok. Yani o çocuk onu unutmaz. Bak ben kaç yaşındayım, yani söylemiyorum tabii ki de. Bir tane komşumuz vardı. Onu da çok seviyordum. Gerçekten çok seviyordum. Kızı da benim arkadaşımdı. O bana bir tane yaka yapmıştı, o kadın. Hala unutmuyorum. Gerçekten hala onu böyle çok hayırla anıyorum. Yani bir çocuğa yaptığın iyilik var ya, ömür boyu o çocuk, düşünsene, belki 50, belki 80 yaşına kadar yaşayacak ama o çocuk onu hatırlayacak. İyilik yapıyorsan çocuğa yap. Ben anladım. Çocuğa yapacaksın. Büyüye yaptım mı? Geçen gün bak kızımın arkadaşıyla konuştum. O videomu gördünüz mü? Görmeyen varsa o videoma bakın. Hani kız, Fransız kız Türk ailesi hakkında ne düşünüyor diye. O kız bizde büyüdü yani. O kız buraya geliyordu, gidiyordu. Kızın adına da hep kız diyorduk. Kız diyor ki aklımda bir tek kız deyince benden bahsettiğinizi biliyorduk. Kızın adını da söylemiyorduk ki. Hani anlamasın ondan konuştuğumuzu. Ya bak,
Akla bak. Çocukları ne kadar hafife alıyoruz. O çocuk şimdi koskocaman bir kız olmuş yani 24-25 yaşında hemşire olmuş. Gelmiş bana diyor ki senin yemeklerini özledim. Lahmacunu istiyor benden, çorbaymış istiyor, her şey istiyor. Ya diyorum bu kadar yemekleri benim çocuklarım bu kadar yemekleri hatırlamıyor. Bedenden körler istemiyor. Anne sağ olasın sen bunları yaptın demiyor da. Bak Fransız bir çocuk. Zamanında bizde yemiş, içmiş. İş yapmayı ben öğretmişim ona. Çünkü onlar fazla iş yaptırmaz çocuklarına rahatsızlar. İş diyor ki iyi ki yaptırmışım ben şimdi iş yapmayı biliyorum. Senin sayende ben iş yapmayı biliyordum. Çünkü geliyorlardı bize. Bizde kalmak istiyordu yani o da evi hemen yan yana. Ya diyordum gitsin evinde yatsın anne. Melen kızımın da hani gidip orada yatmasını istemiyordum. Ya paranoyaktık biz çok paranoyak büyüdük yani. Sapı var, supu var. Müge Anlı'yı da izliyordum sağ olsun. Ama haksız da değil tabii. İnsanların hani dışarıdan görünümle içten görünümü çok farklı. Kimin içinden nasıl bir sapık çıkabileceğini bilmiyoruz. Çocuklarımız da bizim için ne? Mücevher. İnsan mücevherini kaybeder mi? Onlara bir şey olsa biz ölürüz. Yani hayat boyu biteriz. O yüzden gece yatmasına ben bırakmıyordum. O çok istiyordu ama hani kız da bize her geldiğinde de her gün de olmaz yani. Diyordum hani bunun da bir anne babası var yani. Bir yerde stop değil mi? Ama onlar öyle düşünmüyordu. Vallahi kız gelmişti bize şimdi anlatıyor diyor. 2 gün sizde kaldım. Annem babam sormadı bile. Ben şok. Hani annesi babası da öyle hani şey tipli insanlar değil ha. Yani iyi güzel işleri olan güzel yüzme havuzlu evleri olan insanlar yani gayet durumları da iyi öyle yani bize güvendikleri için kesin oradadır diye ama ya bizde olmasa yani onların rahatlığına da bu Fransızların rahatlığına da hani ben şaşırıyorum. İşte bana diyor hani hani bizde kalmak istediği için ben diyordum önce iş yapacaksınız şuraları odaları süpüreceğiniz sileceğiniz makine bulaşık makinesi dizilecek falan filan yapıyorduk. Hani ama geliyordu hani Melanie iş yapalım hani bize kalmak istediği için ondan sonra bizde kalıyorlardı. Çok gülüyorum şimdi bana anlatıyor ben böyle şok içinde dinliyorum. Diyorum ya ben mi size iş yaptırdım vah vah. Bir yandan da diyorum Nurgül gaddarmışsın. Ama gaddarlıktan değil kız bana teşekkür etti. Dedi senin sayende iş yapmayı öğrendim. Bir sürü insan iş yapmayı bilmiyor bizde. Ben hiç olmazsa temiz bir kız oldum. İşe yaramış. Bir kişiye yardım edebilmişim ne mutlu bana. Bir çocuğun yani kafasında bir iz bırakabilmişim. Çünkü beni gördüğünde çok sevindi. Bana dedi var mı? Hani ben çok yemek yapardım eskiden. Çok pasta yapardım. Çok her şeyi denerdim. Çocuklar ufak olduğu için. Hani hazır dışarıdan yemelerini de fazla istemiyordum. Ben her zaman hiçbir şey yapamazsan bir çorba yap ama evinde yap. Kaynasın o çocuk hani onu hatırlayarak büyüsün diyordum. Vallahi sağ olsun benim çocuklarım tamam Melanie yapıyor kızım yapıyor da oğlan biraz daha az ama o kız daha yani kafasında Nurgül yemekleri temizliği kalmış. Düşünebiliyor musunuz mu? Bir Fransız kızın beni gördüğünde öyle bir sevindi ki şaşırdım. Yani bir çocuğun hafızasında kafasında böyle bir iz bırakabilmek şok. Bunu geçen gün başka birinden daha dinledim aynısını. O da beni şaşırttı. Tabii şimdi onlar kocaman insanlar olmuşlar. Böyle boyları benden büyük. Hepsinin güzel meslekleri var. Şimdi gelip bana bunları anlattıklarında ben şok. Yani dediğim gibi ne yapıyorsanız yapın, çocuklara yapın. Çocuklar şöyle düşünün. Yatırım yapın, çocuklara yapın. Bir şey mi alıyorsunuz? Bir eve misafirliğe mi gidiyorsunuz? O evin çocuğunu alın. Ondan sonra komşunuzun bir çocuğu mu var sizi seviyor. Bir tatile mi gidiyorsun? Ya bir tane ucuz böyle bir tane kolye al, bileklik al, böyle nazar boncuğu al, bir şey al ama o çocuğa al. O çocuk unutmayacak. O çocuk seni hep sevgiyle anacak. Bizim vardı öyle komşularımız. Ben eski komşularımın hepsini yani herhalde %99'unu %98 diyeyim. indireyim bir iki kişi vardır. Çok severdim. Yani çoğu da rahmetli oldu.
Rahmetli olmayanları da gördüğümde çok seviyorum. Seviniyorum da. O rahmetli olanlara da her zaman arkalarından dua ederim. Siz duanızı nasıl edersiniz bilmiyorum ama ben ederim. Eskiden daha çok ederdim. Cuma akşamları diyoruz biz. Perşembe akşamı olur aslında. Mumumu yakardım. Onların arkasından, hani çünkü derlerdi bize, yani ben öyle öğrendim. Benim annem öyle öğretti. Perşembe akşamı, cuma akşamı diyorduk. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Mumumuzu yakardık. Mum yoksa temiz bir beyaz bezle yağlayıp o yavaş yavaş yanardı. Ölülerin yolunu aydınlatırmış derdi. Hani orada dua ettiğim zaman hangi ölüme, kime dua ediyorsam onun, hani o oraya gelir, kapıya gelir, yolu aydınlık olur. Yani onun gecesine bir ışık yakmış gibi oluyorsun ve de duasını ediyorsun. İnanın ben hepsine dua ediyorum. Ben cuma akşamları, tabi burada çaput yakmıyoruz, çaput diyorlar, çaput yakmıyorum. Ama mum yakıyorum. Komşularıma, canım, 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 beni bilen bilir, canımdakime, amcama, amcalarıma. Gerçi benim 2 tane amcam var. 2 amcamı da çok severdim. Allah rahmet eylesin. 2 amcam da birbirinden iyiydi. Çok iyi insanlardı. 2 amcama, amcamın oğluna, komşularıma. Bizim bir Gönül yenge vardı. Sayder'in karısı diyorduk. Adamın adı Sayder'di. Karısının adını hala bilmem. Biliyor musunuz ama hala bilmem. Ona çok iyi bir kadındı. Ondan sonra Lalize yenge vardı. Çok severdim. Her rüya gördüğümde gider ona anlatırdım. Ağrılı bir aileydi. Çok severdim. Ona yani hiçbirini unutmadım ya. Hiçbirimi, daha çok var da saymayayım yani. Sayarsam siz sıkılırsınız. O yüzden saymıyorum. Güzeldi, güzel insanlardı. Bir yandan da biraz da buruk oluyorum. Şimdi öyle insanlar kalmadı. Yok, çok üzülüyorum. Keşke olsaydılar da, ya onların yarısı olsaydı keşke. Şu yaşadığım zamanda içinizi de karartmayın pozitif konuştuktan sonra da. Böyle işte, ne yapalım. Bugünümüze de şükür diyelim. Bugünümüze de şükür. Görüşmek üzere. Eğer benim böyle videolarımın gelmesini istiyorsanız, devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni düğmesine basın. Arada sırada da yorumlarınızı yapın. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu videom hakkında ne düşünüyorsunuz? Video olarak değil, sohbetim hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü biz bize sohbet ediyoruz. Biliyorum, eğer beni şuraya kadar izlediyseniz siz de beni seviyorsunuz. Çünkü benim sizi sevdiğimiz gibi. Çünkü duygular her zaman karşılıklıdır. Eğer bir insan size hitap ediyorsa bilin ki o sizinle aynı düşüncededir ve de o da size boş değildir. Yani sizle aynı duyguları taşıyordur. Teşekkür ediyorum eğer beni şu sonuna kadar dinlediyseniz. Yorumlarda da herhangi bir sorunuz varsa, siz ne düşünürdünüz, sizin çocukluğunuz nasıldı? Bana yazarsanız çok sevinirim. Aynı bir çocuğu sevinirmiş gibi olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.